Ndak ado urang tukang takiak dah, yo. Lah, mak ah, ka bunuah ah. Takiak lah lamo lah tingga. Kok ado urang ah, timbul lai urang lai. Pak. Eh, yo. Iko siapo punyo kabun ko, Pak? Awak punyo kabun ko. Walah, taik samak ah. Samak, iyolah, batakiak lah 2 bulan lah tingga. Oh, dulu ado urang manakiak dulu. Ah, jak di Jambi. Tu lah tingganyo lah. Oh. Awak lah mancari kabun, awak nak gali nakiak lah, kak? Hah? Mancari kabun nak gali nakiak lah, kak? Ha. Boleh, boleh, kak. Ya, biaso itu karajonyo lah, apo tahun lah. Ha. Di anu, di kampuang? Biaso lah. Ya. Iyo, di Tran. Oh, di Tran. Ya. Jak di mano tadi? Jak di Muntiak. Oh, jauah nah, jak Muntiak tu nah. Iyo. Oh. Dak bagai deh, kok lai ado, lai bisa manakiak deh, buah buliahnyo deh. Apo-apo bahan nan ka dibutuhan, catat lah lu. Beko awak kirim ka anggota beko. Iyo, iyo. Eh, bahan tu lah nakiak tu, ado bahan tu lah. Iyo, malam ni pondok ko. Ah, iyo, iyo. Oh, barang yang dimakan ya? Ya. Iyo, iyo. Catat ko. Tapi lah nakiak gini malah ketik kain tu, mah. Ah, iyo, iyo, iyo. Tak bagai deh. Beko kito apo no beko? Kito kaji lu ko nak? Ya. Ayolah. Hai, tak ada. Nah, ya, tu dia nya. Ko nan patang lah timbang lah, bahan nan kan aku leh, ha. Limo leh hari. Tu, ha, timbang-timbang lah, kalau kan bagelap kan, lah buka muek kan godang tu. Cuci toke lo. Kok iyo lo ko? Jual sak nyo ampek, jual nyo tigo sak. Jual ciek. Ado ciek ado lo. Ciek ado lo. Nyamuak banyak. Bahan ado lah. Ah, cici toke mulai. Biar nan angka dulu. Ada lagi, tak ada. Eh, Kuliah nak mah, dak kan mah minjam ni. Siapa iyo lah, udah akan, udah akan, ha. Wah, ya, kalau jujur, kalau usaho jujur, dak ado apik dah, kan. Salah ado ampek muka ni dah, ha. Dia namang duo, baru duo, mai. Berarti duit tadi lah, nan duo muka tu. Nak kuat, tidak kan, ya. Ya, yo lah, lari-lari dah tu, Pak. Apa lah? Perhatian anggota nak, ya. Oh, memang. Mandi masalah, Pak. Iyo. Ni nak cak kubun urang, Pak? Iyo, cak kubun urang, tapi ini lah dari, apa? Hah. Ini lah ndak bukti, kan. Kalau ini dah mang, ado baliak, ado manimbang dah. Hah. Ado anggota ampek di kapal duo, ampek kan, ya, kan, duo muka. Hah, tu. Tapi, ya, ya, nah, ya, lah. Dah. Ya, dah tu sabi, oh lah. Satu muka je lah. Duo ampek, eh? Di kebun, tapi lah dia piala. Eh, pialanya? Ya. Malam mak tebang lah. Ayo, sanjo-sanjo mah. Ya, itulah. Kalau yang lo tu bikin, apo? Iya, iya. Ini ya, ya, doang, cak usaha salah tu mah. Ya, itulah lah. Malam lah, Bang, lah. Malam lah. Tapi gua bikin dia, ah. Ada bahan lah, kan, lah. Cuma ada aja pinjaman, Bang, lah. Yang mana tadi rumahnya dah, rumah. Tadi rumahnya, marah. Dah. Itulah malam, Bang, ya. Ya, malam, Bang, lah. Ya, tu anu, ya. Ada nak balik, ada nak cek lo. Nak cek lo. Kebun dah lah, tanah. Lah, sudah dah, apa tak cek kebun deh? Lah. Oh, lah. Ha. Aia sancak ko. Dapek tangkek ko pun nak rugi wak dek nyo. Sudah nak siap ni, ya. Lai. Lai. Apo banyak dapek tu? Iyo, tu bungka godang-godang tu, ya. Lah apo? Lah limo bulan lagi, ya, duo bungka dapeknyo. Tu bungka tu angkeknyo tu, apo wak dapek nambah dah. Dia lah cak ado, ai nak ado solatan saduik nak gota ya cak lah. Tak mau tinggal kan ado gota deh. Harus batangkek sodo ah. Ya, dah, kalau dak batangkek golo mano lah bisa deh nah. Ya, ya, dak apo nah, ya, ya, dak banyak ondal mah. Ayo bawa gota tu ka kumatan beko lu. Ayo, nan duo tu ya. Iyo. Bapo ado, bapo ado utang bapo so, golo ah. Utang ado jumlah duo lah. Jumlah duo lah, bapo kali ambiak bahan, tigo, ampek kali, tigo kali. Ambiak bahan mah. Malam potang ambiak piti lu ka rumah nak? Iyo. Iyolah, itu apo tu lu, kalau tekor ah, yo dak maelo ang lai den. Yo, kalau maelo dak tekor lah. Yo. Bawa ka mak lu, yo. Yo, bawa ka mak lu. Bawa ka mak gota tu lu yang duo, kalau yo duo bungka dah dapeknyo, dapek ngatonyo di awak yang ni dak. Yo, baantau lah gota tu lu. Batapo sagolo dek lu ka kumatan yo. Bako apo tu, itu apo? Awak nimbang patang. Itu awak nimbang malam patang lah. Nan duo bungka patang. Yo lah, lah, macam ah. Piti apo deh? Piti den ulang piti ka kawan tu, tu nyo antah kamari tu. Itu tu sampai gota di kampuang eh. Salah ni sampai dia ndak ado, nyo apo dah, tahu, tahu. Dak mungkin ado magiah piti tawangnyo deh, kalau dak bajua gota deknyo deh. Yo pegang piti ko namang lo di goren iko, kene untuak dibahan rusak den tak namang lo. Pegang namang. Umum tahu itu ko lah manjua gota, tu nang limo kali hari yang nakiak ko kobun kan. Lang juo gota deh. Ado dia ini bawa ke mana tanung kau lo. Kalau itu dia dak tahu lo, kalau itu dia ampek bungka mungkin, apo bungka juo tang. Oh, ado juo. Itu urang tu kalau dak ado gota deh, agiah ka mano ko piti susu kecek tadi. Dak pinjaman lah. Iyo, den, bana, den, mah, bungka dia, tangan bungka dia pecah. Kena lanjut lah. Iyo, lah, umah tu dah, lamo ko cukuik bori, ya, ambo agiah. Aduh, apo yang mana? Jadi nak lah potong utang saya, tambah apo lah. Nan bungka tang, 6 juta 700 tu ya. Bapo? 6 juta 700. Nan bungka tu deh. Ya. Ado duo ni. Iko bapo piti ko deh? Oh, limo tambah puluah. Iko dak tahu, mau macam itu deh. Ha, aku tahu ah. Ang juo barang-barang aja eh. Ah, bungkuak, bungkuak, tangah apo nah. Banyak ni, betul ya, ada orang daging ni. Ah, ini dakek lah, potong utang ka. Yo mah potong golo utang. Alah, ang juo lah. Dapat bangkik gota golo patang tu? Lah, bangkik tang. Oh, caliak lah tang, buang lah. Apo caliak lah tu, tang dalam bak tu, dulu liak lah. Ah, kok lah kosong golo ah? Dia kosong dah bangkik tang ah. Gota tu dalam bak tu, yang dungka tu. Dia bisu deh. Bunti lah kojo, di kubun ko leh. Bunti kojo? Iyo. Nah, kalau dia maliak lah, mudiak lah, ada piti lah. Ya, kalau baju tang sajuta anam ratuih piti, eh. Ini kecil kalau tak juta, juta, Pak. Ini saya boleh lah. Ndak usah lah, dah, kiak dah, tambah-tambah kobun lah. Ah, ngapo ang mangayo lah, ya, dia nan punyo kobun, ang nan kayo. Sajuta anam ratuih saminggu. Dikali 10. Lah dapek oto dek nah. Yo, tambah lah, kiak kalau dah. Tak, tahu ah, usah lah nak kiak siko leh. Ah, payah ni, apo dah. Payah apo, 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 dia nak kiak ko dulu. Kalau umur tu dia, habis tu ang jual tu, tak ada. Dah ni juga, dah. Dah, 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 jujur, jujur, salah. Bontuak ang, ang ni dak ado jujur bontuak, eh, bontuak urang maliang. Itulah maliang kali tang tu, isap dak le lah. Lah, bonti lah, gulung lapang tu lah, kasuang tu lah. Ah, angkek lah di pondok tu. Bawa gota tu beko, ha, ka rumah kan. Dak ado nak ngapo, ya, ado nak kiak lah, soalnyo. Bapo ka manakiak, buliah tagiah lai isuak tu, ado urang anggota baru, ah, mau masuak, masuak lah. Yo, bonti lah lu. Anta ko tanah tu bungka tu, makan ko. Anti lah, tu lah kalau den nak nakek ibu, mungkin den boleh ada piti tu. Iyo, bapo ka manakek deh? Kota deh lah bajua lah duo apo batang nah. Bapo lah karano di apo deh? Apo lah, lah bapo saminggu ko jo lah manjua gota tampek lain nah. Ko dak ado, mano ni piti baliak ko, ha? Ko dak ado, ha? Yo, urusan baliak, baliak bilang kaki, apo salahnyo, gulung kasut tu. Alah, den kecek dulu. Den telepon dulu, ganggu dulu. Tak nanti aku baliak dulu, ha. Utang-utang ado, tak? Utang ah, lah 3 juta labiah. Bapo jo, motong alih. Apo takiak ni, nah, 2 minggu ko, dak ado jo kan lunas utang ni. Kalau kau dia kiak kau lo, dia mah kau dia ni lai. Malah den makore ni, ang nan makore den. Iyo doh. Itu bapo lah, leh? Jadi takiak kau tu lah, Mak. Eh, kecek, leh. Jadi uang baru ko, leh. Emang ado dak ado ndak kau doh. Kau mano ado elok kek kalian, ha? Yo, bonti lah kek, leh. Ado nak kek ibu, kan, tak macam mesti nak baliak ujiak tu, ha. Mang. Oi. Ado kojo. Apo nak kek ado ni? Itu mah kek lah. Ado cai lah, ado, ado. Aku ado kebun kau. Iko banyak pendapatan lah. Kira-kira ado kojo mandi lah. Ado cai lah, lain apa macam dan. Oh, dah oke deh. Abih ko ambiak bahan ku matan, ambiak pinjaman sakali deh. Deh. Apo duo kami suami apo urang beko? Ada kan umua tu deh, nyo lah ang bonti siko, ala potang lah anjur lah, apo deh, gota deh. Ah, iyo dak nah. Kan aku lah, Pak. Dak kan umua untuk itu deh. Ado takiak lah kebun ko ang, besok. Ya, ada lagi aja lah. Ya, beko ambiak bahan ku mah. Deh. Ado boge tigo kaguang, ambiak golo ko. Apo sudah ko dah angkek salah. Alah, tunggu rumah mah. Ade, maliak rumah. Ade, deh. Ajo, dah ajo tu tadi ya. Ajo tu. Ajo tu. Oh, yo tu. Oh, yo ancak tu ya. Ya. Apo tu mantau nak kiak lah, oto sancak tu nah. Lagian tak mampu tu ya. Ah, iyolah. Ayo, ayo, ayo. Kalau cari urang lain tu ya, kalau wani ya. Ada lah, kerja kau lah urang lain lah, soalnya kau. Apo dah ni, tu barang ya, ada urang tak lamo kau dah. Bapo ni bakal batal lamo, urang nan nak takiak dah, nan nak jogek dah, poroh, domam. Ya, kau satu urang lain, tiak kebun kau, ha. Dari kau. Ya, bonti lah, lewat gulak kasut tu lah. Alah, buat tu lah. Agiah ka bungkuih anak rumah. Jadi, buek sikat samo. Pakai sikat bagai. Yo, tu, enak sikat ko lah, mano sako. Iyo, ka baambiak bono ko, bono anak ayah. Yo, agiah ka anak baru, sakik baru. Ayolah. Ai. Mau deko, parangai urang mudiak lah. Ada, ada, anu deko yo. Ambiaklah sabaro ko pun ini. Ya, gue dekat lah, Mak. Dekat. Apo dek, ah?